لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حامدا لله تبارك وتعالى، ومصليا ومسلما على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وبالسند المتصل إلى المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. كتاب الطهارة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رحمه الله ونفعنا به في الدارين ورضي الله تعالى عنكم أجمعين. كتاب الطهارة. المياه التي يجوز بها التطهير سبعة مياه: ماء السماء، وماء البحر، وماء النهر، وماء البئر، وماء العين، وماء الثلج، وماء البرد. يكفي. كتاب الطهارة. Dhinèng ghâpanèka, panèka kètab sè ajhellassaghi at-taharah. Para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam ini kita akan membahas tentang seputar taharah. At-taharah kalabân èbâca fathah huruf ta'na, at-taharah. Ka'dinto maknanya, artinya èngghi panèka melakukan sesuatu yang dengan sesuatu itu kaulâ bân panjhennengngan diperbolehkan kaangghuy melakukan sholat. Jadi, melakukan sesuatu yang dengannya kita itu boleh diperbolehkan melakukan sholat. Ka'dinto manabi huruf ta'na èbâca kalabân fathah. Tapè manabi huruf ta'na ka'dinto èbâca kalabân dhammah, at-tuharah. Maka dhâbuna para ulama, ismun li baqiyatil ma'it tahur. Manabi èbâca dhammah ka'dinto èngghi panèka nyamana karèna aèng sè èghuna'aghi kaangghuy asasoccè. Akadhi ka'dinto misalnya. Misalnya, air ini saya gunakan untuk berwudu. Bâdâ karèna, maka sisa dari air yang saya gunakan untuk berwudu ini nyamana at-tuharah. At-tuharah. Ka'dinto. Kenapa ma' setiap è dâlem kètab fikih ka'dinto dipastikan pastè èmolaè kalabân bab taharah ka'dinto? Ka'dinto mengisyaratkan dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bahwasanya bersuci, mensucikan zahir kita dan batin kita, ka'dinto termasuk perkara yang sangat penting è dâlem kalakowan ibadah kaulâ bân panjhennengngan. Artinya, kenapa saya katakan penting? Èngghi, karena kaulâ bân panjhennengngan sholatta ka'dinto tidak bisa dikatakan sholat yang sahihah, sholat yang sah menurut kacamata syariat, kecuali kaulâ bân panjhennengngan harus mendahului kalabân asasoccè kaadâ'. Èngghi panèka di antarana ghellâ' abersè'è najis, kemudian juga kalabân awudu. Saèngghâna ka'dinto penting. Jadi, kenapa para ulama fikih ketika mengarang kitab fikih ka'dinto, mereka semua rahimahumullah mendahulukan bab atau pembahasan tentang bersuci ka'dinto? Iya, karena ghellâ' Karena sah atau tidaknya sholat kaulâ bân panjhennengngan atau ibadah yang sama dengan sholat yang membutuhkan dâ' ka kesucian, akadhi ponapa? Tawaf. Ka'dinto harus dilakukan dalam keadaan kaulâ bân panjhennengngan soccè bân andi' wudu. Begitu juga ka'dinto mengisyaratkan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pentingnga kaulâ bân panjhennengngan masoccè abâ', masoccè atè dâri bânnya'-bânnya' kotoran. Selain kotoran yang dhahir ghellâ', molaè najis, maka kaulâ bân panjhennengngan jhughân ponapa èpakon kaangghuy membersihkan kotoran-kotoran yang ada dalam hati kaulâ bân panjhennengngan. Sopajâ ponapa? Sopajâ ibadah sholat kaulâ bân panjhennengngan bukan hanya sohiha, bukan hanya sah, tapè jhughân ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Ghellâ' bhunten kaulâ, mungkin ka'dinto bâdâ sè ngèrèng mungkin ghellâ'. Pangajiân è Masjid Al-Alim è Jalan Irama. Abahas masalah tentang sholat. Sholat ka'dinto dikatakan sah manabi rukunna, syarat-syaratta, bân perkara-perkara yang membatalkan kita jauhi. Maka ketika kaulâ bân panjhennengngan ampon memenuhi ka'dinto sadhâjâ, maka sholat kita baru dikatakan sah. Cuma, manabi berbicara ètarèma napa bhunten, maka ka'dinto bhuto dâ' ka syarat sè laèn. Kalau sholat kaulâ bân panjhennengngan secara dhahirnya sah, tapi belum tentu diterima oleh Allah. Maksudnya ponapa? Belum mendapatkan pahala dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kaulâ bân panjhennengngan melakukan sèttong ibadah, ampon rukunna, syaratta, ka'dinto sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi juga butuh dâ' ka syarat yang lain, èngghi panèka kodhu dilakukan kalabân niat murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauh dari panyakè'-panyakè' riya, jauh dari panyakè'-panyakè' sombong. Sopajâ ibadah sholat kaulâ bân panjhennengngan karaddhu dâ' ka Allah, ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto, para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna manabi kaulâ bân panjhennengngan berbicara tentang masalah èlmo tasawuf ka'dinto, kaangghuy di antara mabersè dâ' ka atè kaulâ bân panjhennengngan dâri pan-saponapan panyakè', molaè panyakè' hasud, molaè panyakè' riya, molaè panyakè' sombong, dan panyakè'-panyakè' sè laèn, ka'dinto para ulama mengatakan pertama kali orèng sè terro bersèya atèna, pertama kali yang harus dilakukan mabânnya' atobhât dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memperbanyak bertaubat kepada Allah. Karena ponapa? Setiap kaulâ bân panjhennengngan, èngghi, alakonè sèttong maksiat, maka dalam hati kita akan ada satu titik noda hitam. Satu kali maksiat. Manabi ta' ceppet ka'dinto èkosot, èbersè'è kalabân istighfar, kalabân atobhât, maka semakin banyak noda-noda hitam è dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan akan menjadi, ponapa, penyebab atè kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi atè sè ghâli, sè jhâu dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Al-Imam Ibnu Athaillah Al-Iskandari ka'dinto, è dâlem kitab Tajul Arus, beliau mengatakan, amolaè kitab ka'dinto kalabân ponapa? Anjuran kaangghuy mabânnya' atobhât. Kaulâ bân panjhennengngan sareng beliau rahimahullah dianjurkan kaangghuy mabânnya' atobhât ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân atobhât ka'dinto saèstona anjuranna Allah. Anjuran Allah, zat sè nyèpta'è kaulâ bân panjhennengngan. Allah ka'dinto karena yang menciptakan kita, Allah mèyarsani, Allah onèng jhâ' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto makhlukka Allah yang lemah. Lemah pastè è dhâlem sèttong bâkto alakonè ma'siyat. Saèngghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sangat menganjurkan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy mabânnya' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ponapa? Aparèng conto dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Rasulullah ka'dinto ponapa? Diceritakan è dhâlem sèttong hadis, Rasulullah ka'dinto nyo'on maca istighfar dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap harinya 70 kalè. Padahal dhusa-dhusana Rasulullah ampon èsapora sareng Allah, èjamin Rasulullah ka'dinto ma'sum, ta' pernah alako ma'siyat. Karena seorang nabi. Tapè kalabân rasa tako'na Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bân jhughân kaangghuy aparèng conto dâ' ka ommaddhâ, Rasulullah ka'dinto palèng sakonè'na tiap arè, ponapa? Maos istighfar 70 kalè. Ka'dinto. Kemudian Al-Imam Ibnu Athaillah mengatakan, Al-Imam Ibnu Athaillah mengatakan bahwasanya parjhughâ kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem setiap arèna, lebbi-lebbi è dhâlem sabellunna kaulâ bân panjhennengngan asarèn ka'dinto, kodhu bâdâ bâkto khusus kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan menyendiri hanya bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terkenal kalabân khalwat. Sebelum asarèn kaulâ bân panjhennengngan dianjurkan kaangghuy khalwat, menyendiri bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauh dari keluarga, binè sabâ' ghâllu, ana' sabâ' ghâllu, HP sabâ' ghâllu. Èngghi panèka kèr-mèkkèr amal-amal yang kita lakukan selama satu hari. Molaè mella' sampè' sabellunna asarèn ka'dinto. Manabi kaulâ bân panjhennengngan kèr-mèkkèr, èngghi bisa alakonè amal sholeh, bisa sholat berjamaah, bisa mengaji Al-Qur'an, bisa sholat duha, maka kaulâ bân panjhennengngan èpakon asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng taufik dâ' ka bhâdhân kaulâ bisa alaksana'aghi amal sholeh ka'dinto. Adapun sabhâligghâ, manabi kaulâ bân panjhennengngan ternyata ketika kèr-mèkkèr, ponapa? Bânnya' ma'siyat dâ' ka Allah. Molaè apèsowan dâ' ka orèng laèn, misalnya, arasanè orèng laèn, mokol orèng laèn, maka di waktu itu, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan bersè dâri dhusa, èsapora sareng Allah, ceppet-ceppet atobhât dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lakukan manabi bisa ka'dinto, kita lakukan setiap malem. Palèng bhuto dâ' ka bâkto satengnga jam. Èngghi diawali manabi majhâdhi' bhâdhân kaulâ, termasuk ghuru bhâdhân kaulâ èngghi panèka Kiai Haji Muhammad Said Abdullah, majhâdhi' sekaligus ghuru bhâdhân kaulâ molaè kènè'. Beliau mengijazahkan dâ' ka bhâdhân kaulâ, tiap malem sabellunna asarèn sholat dua rakaat, sholat hajat, kemudian dilanjutkan kalabân istighfar 100, bân maos sholawat dâ' ka baginda Nabi Muhammad 100. Ternyata ka'dinto lalampanna orèng-orèng sholeh lambâ'. Napa tojjhuwânna ghellâ'? Kaangghuy kèr-mèkkèr amal-amal yang kita lakukan molaè mella' sampè' para' asarèna polè. Ka'dinto, tidak lain kaangghuy sopajâ hati kita menjadi hati yang bersih. Sèngghâna kalabân atè sè bersè ghellâ', kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang kèngèng nur cahaya dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan mempengaruhi dâ' ka anggota badan kita. Orèng ka'dinto manabi atèna bersè, ghâmpang bhâdhânna èajhâk dâ' ka kabhâghusân. Manabi atèna bersè. Dhâddhi, subhanallah, maso' dâ' ka pembahasan èlmo fikih ka'dinto, jhughân sè èbahas pertama masalah bersuci dâri bânnya'-bânnya' najis kotoran yang dhahir ka'dinto. Nah, dhâbuna para ulama, termasuk Sohib Fathul Mu'in ka'dinto mengatakan bahwasanya, "Innat taharata laha wasailu arba'." Wa maqasidu arba', saongghuna asasoccè ka'dinto ngaghungè sarana pa'-empa' bân ngaghungè tojjhuwân pa'-empa'. Dhâddhi, sarana-sarana, alat yang bisa kita gunakan untuk bersuci ka'dinto bâdâ empa'. Napa bhâi? Sè partama èngghi panèka aèng. Èngghi. Sè partama ka'dinto aèng. Sè kapèng duwâ' dhebbhu tana ka'dinto kaangghuy tayammum. Sè kapèng tello' èngghi panèka al-hajar, bâto. Manabi kaulâ bân panjhennengngan ponapa saporana akèla'a ka'dinto, maka salaèn ngangghuy aèng, kaulâ bân panjhennengngan jhughân kèngèng ponapa ngangghuy bâto dengan syarat-syarat sè bhâkal èsebbhut dhâggi'ân. Sè terakhir èngghi panèka ad-dabigh, menyamak. Èngghi panèka ketika kaulâ bân panjhennengngan misalnya mangghi'i dâ' ka ponapa kolè'na bhâbhâtang dâri kèbân sè halal èdhâ'âr ka'dinto, maka bhâbhâtang, kolè'na bhâbhâtang ka'dinto kan asalla bhâbhâtang najis. Tapi bisa kita sucikan dengan cara, dengan alat ad-dabigh, yaitu menyamaknya. Ka'dinto sarana-sarana sè bâdâ è dâlem Islam yang bisa kita gunakan untuk bersuci. Kemudian tujuan untuk apa kita itu bersuci, ka'dinto jhughân bâdâ empa'. Sè partama, èngghi panèka kaangghuy awudu. Kaangghuy awudu, kemudian kaangghuy mandi, kemudian kaangghuy tayammum, kemudian kaangghuy maèlang najis. Ka'dinto tojjhuwân-tojjhuwân kaulâ bân panjhennengngan ponapa kaangghuy asasoccè ka'dinto. Sèngghâna parjhughâ kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè dâ' ka sarana bersuci yang pertama, èngghi panèka akadhi ghellâ' sè èbâca. Al-miyah allati yajuzu biha at-tathiru sab'u miyahin. Air-air yang bisa kita gunakan untuk bersuci èngghi panèka sab'u miyahin, bâdâ pètto' aèng. Bâdâ pètto' aèng sè bisa kita gunakan untuk bersuci, baik ghellâ' kaangghuy awudu, otabâna kaangghuy mandi rajâ, otabâna kaangghuy ponapa maèlang najis ka'dinto. Sè pètto' aèng èngghi panèka partama ma'us sama', èngghi panèka aèng ojhân. Dhâddhi aèng ojhân ghellâ' èngghi sè ojhân ka'dinto bisa kita gunakan untuk bersuci. Napa dalilla? Dalilla èngghi panèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih." Bân Allah matoron attas bâ'na kabbhi, minas sama'i, dâri langngè', ma'an, dâ' ka aèng. Napa tojjhuwânna aèng ghellâ' èpatoron sareng Allah? Liyutahhira, sopajâ Allah nyoccèyaghi dâ' ka bâ'na kabbhi kalabân aèng ghellâ'. Dhâddhi, aèr sè èpatoron dâri langngè' ka'dinto, tojjhuwânna ponapa? Tojjhuwânna kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan bisa soccè. Ka'dinto bâdâ carètana. Lambâ' ka'dinto ketika terjadi Perang Badar, orèng kafir 1000, kaum muslimin sanapa? 313. Ajhânjhiyân è tempat sè anyama Badar. Ketika ajhânjhiyân ka'dinto, ternyata orèng-orèng kafir Quraisy ka'dinto dâpa' kaadâ' dâ' ka Badar. Sèngghâna ponapa? Mereka bisa menguasai sombher aèng sè bâdâ è Badar ka'dinto. Kaum muslimin yang kebetulan didahului dâtengnga ghellâ', abâ' lambat dâtengnga kalabân orèng-orèng kafir ka'dinto, posang kabbhi. Posang ponapa? Posang dâ' ka aèng. Molaè pelka', èngghi, molaè pelka', kemudian sampè' asarèn, sè la asarèn pas junub. Kebanyakan dari para sahabat ka'dinto junub pada waktu itu. Posang dâ' ka aèng. Subhanallah. Bahkan ponapa? Antara orèng kafir moso kaum muslim ka'dinto dipisa kalabân ghunong, bukit sè dâri pasèr. Manabi pasèr, manabi kaulâ bân panjhennengngan entar ka Salopèng ka'dinto, coba ketika pasèr ka'dinto dalam keadaan kereng, maka saporana soko kaulâ bân panjhennengngan bhâkal nyellem. Ta' bisa aghuli, malarat kaangghuy bergerak. Dhâddhi tidak leluasa ketika aperrang ghellâ'. Saèngghâna ponapa? Para sahabat ka'dinto posang dâ' ka aèng. Akhèrra Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto matoron aèng kaangghuy ponapa? Kaangghuy digunakan oleh sahabat asasoccè. Molaè ngènom, kemudian èangghuy kaangghuy mandi rajâ, kemudian ghellâ' kalabân ojhân ghellâ', Allah matèmet dâ' ka pasèr ghellâ', saèngghâna bisa dilewati kalabân ghâmpang kalabân kaum muslimin. Saèngghâna di waktu itu kaum muslimin, walaupun jumlahnya coma 313, mosona 1000, tapè subhanallah, Allah aparèng kemenangan. Ka'dinto, para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalil jhâ' saongghuna aèng ojhân ka'dinto bisa kita gunakan untuk bersuci. Kemudian sè kapèng duwâ', wa ma'ul bahri. Termasuk air yang bisa kita gunakan untuk bersuci, kaangghuy awudu, kaangghuy maèlang najis, kaangghuy mandi rajâ, èngghi panèka ma'ul bahri, aèng tasè'. Aèng sè bâdâ è dâlem tasè'. Ka'dinto bisa kita gunakan untuk bersuci, khususnya dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan misalnya, sè senneng mancèng. Sè senneng mancèng ka tasè', mungkin kebetulan nyambi aèng ngènom sakonè', ta' napa abhâjângnga. Jangan sampai kaulâ bân panjhennengngan adhingghâl dâ' ka solat, ka'dinto para sahabat. Para sahabat ka'dinto manabi andi' sesuatu yang tidak diketahui, ponapa, bhuto ngaonèngè dâ' ka sesuatu yang belum diketahui, napa polè masalah hukum, langsung atanya dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sini dhâbuna para ulama, kaulâ bân panjhennengngan seharusnya, kaulâ bân panjhennengngan seharusnya manabi bâdâ sèttong hukum yang belum kita ketahui, maka kaulâ bân panjhennengngan kodhu atanya dâ' ka para ulama, dâ' ka orèng sè lebbi alèm, lebbi onèng dâ' ka hukum-hukum Islam. Ka'dinto parènta. Contona ka'dinto, sahabat ta' onèng dâ' ka hukumma aèng tasè', atanya dâ' ka Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa pertanyaanna? Faqala, "Ya Rasulullah, inna narkabul bahra." Dhu, Rasulullah, saongghuna bhâdhân kaulâ narkabu panèka nompa' al-bahra dâ' ka tasè', tapè sè maksod èngghi panèka nompa' sampan è attassanna tasè'. Nompa' parao. Kami kebetulan sedang menaiki perahu, ya Rasulullah. Wa nahmilu ma'anal qalila minal ma'. Bân bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto di waktu itu coma abhâkta aèng sakonè'. Fa in tawadda'na bihi athasna. Maka seandainya kami ngala' wudu dengan air ghellâ' sè èbhâkta bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ya Rasulullah, maka otomatis bhâdhân kaulâ ka'dinto bhâkal pelka'. Bhâkal pelka', ya Rasulullah. Afanatawadda'u bima'il bahri, maka aponapa kami, bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ya Rasulullah, kèngèng ngala' wudu kalabân aèng tasè'? Ka'dinto pertanyaanna. Apakah, ya Rasulullah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ kèngèng ngala' wudu kalabân aèng tasè'? Napa jawabbhâ Rasulullah? Rasulullah ajâwâb, "Huwat tahuru ma'uhu, al-hillu maitatuh." Dhinèng aèng tasè' rèya panèka soccè nyoccèyaghi aèngnga. Aèng tasè' ka'dinto bukan hanya suci, tapi juga bisa mensucikan. Bukan hanya suci. Dhâddhi, manabi aèng teh, misalnya ka'dinto teh, èngghi. Teh ka'dinto coma soccè, tapi tidak bisa mensucikan. Tapè manabi aèng tasè' sè la soccè, jhughân bisa kita gunakan untuk bersuci. Bahkan ètambâi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân jawaban, kalabân èlmo, "Al-hillu maitatuh," bân halal bhâbhâtangnga tasè'. Artinya, jhuko'-jhuko' bân salaènna jhuko', kèbân-kèbân yang hidupnya hanya di air, manabi matè tanpa èsambelli kalabân sambellian syariat, ka'dinto hokomma halal èdhâ'âr. Dhâddhi misalnya, èngghi kaulâ bân panjhennengngan entar ka pèngghir tasè' kassa', temmo-nemmo jhuko' matè pèngghir, dhâ'âr nèng jhâ' buwâng. Èngghi, halal. Èdhâ'âr halal ka'dinto. Ka'dinto, para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna Al-Imam As-Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki, ka'dinto è dâlem kètab Ibanatul Ahkam syarah Bulughul Maram ka'dinto, beliau menyimpulkan, beliau ajelassaghi tentang hukum-hukum yang bisa kita ambil dari hadis ka'dinto. Napa? Sè pertama, sè pertama èngghi panèka dhâbuna beliau, "Yutlabu mimman jahila syai'an ayyas'ala anhu ahlal ilmi." Yutlabu, èparènta orèng-orèng sè ta' onèng dâ' ka hokomma tong-sèttong èngghi panèka èparènta kaangghuy atanya dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Jhâ' du-todus. Bahkan ka'dinto ponapa? Terkenal manabi rèng binè' sahabiyat Ansor ka'dinto palèng senneng ngajhi. Bahkan minta waktu khusus dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sopajâ ngajhâri rèng binè' khusus. Bahkan manabi kaulâ bân panjhennengngan membaca kitab-kitab hadis ka'dinto, bânnya' pertanyaan-pertanyaan yang ditanyakan oleh rèng binè' Ansor ka'dinto, ponapa, yang berkaitan dengan perkara-perkara pribadinya. Masalah ponapa, misalnya, masalah ketika junub, ka'dinto atanya dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita salut dan harus kita contoh bagaimana semangatta para sahabat kaangghuy ngajhi dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân semangatta para sahabat kaangghuy onèng dâ' ka hukum-hukum sè bâdâ è dâlem Islam. Dhâddhi, pong-pong kaulâ bân panjhennengngan ghi' bânnya' ponapa para ghuru-ghuru, para ulama, para kiyaè, khususnya khadimul majlis ka'dinto ngèrèng ka'dinto kasempadhân. Ponapa bisaos sè ta' onèng dâ' ka hukum atanya. Artinya ponapa? Ketika kaulâ bân panjhennengngan akan melakukan sèttong aktivitas, akan melakukan sèttong amal, manabi ta' onèng hukumma, maka ka'dinto jhâ' lakonè. Atanya ghâllu dâ' ka orèng sè ahli, dâ' ka para kiyaè, para habaib sè andi' èlmo ka'dinto. Ka'dinto kawâjibhân kaulâ bân panjhennengngan. Jangan sampai kaulâ bân panjhennengngan ketika melakukan sesuatu ta' onèng dâ' ka hukumma. Manabi ta' onèngnga ka'dinto karena bâdâ udzur syar'i, misalnya, odi'na bâdâ è tengnga ghunong, è attas ghunong, jhâu dâri para ulama, mungkin ma'dzur. Tapè tettep andi' ponapa? Andi' kawâjibhân kaangghuy nyoprè èlmo. Tapè manabi odi'na ka'dinto di tengah-tengah para ulama, semma' dâ' ka para ulama, mon ta' atanya, ta' tao dâ' ka hukumma, maka tettep orèng ka'dinto termasuk orèng sè alakonè dhusa. Bahkan para ulama mengatakan termasuk dhusa rajâ. Manabi kaulâ bân panjhennengngan ta' ngajhi, ta' ajhâr dâ' ka hukum-hukum syariat yang ponapa, yang hukumnya ka'dinto fardhu ain, ta' endâ' ngajhi, ta' endâ' tao dâ' ka èlmona, dâ' ka hukumma, maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto berarti alakonè dhusa rajâ. Ka'dinto, para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng tello', aèng songay ka'dinto bisa èghuna'aghi kaangghuy asasoccè. Kemudian, wa ma'ul bi'ri, aèng somor. Aèng somor ka'dinto jhughân bisa kita gunakan kaangghuy bersuci. Aèng sombher, wa ma'ul aini, aèng sombher, wa ma'ul tsalji, bân aèng salju ka'dinto. Ketika ponapa, ampon dhâddhi èncèr, ka'dinto kèngèng kaulâ bân panjhennengngan aghuna'aghi kaangghuy asasoccè. Sè terakhir èngghi panèka wa ma'ul barad, aèng ebbhun ka'dinto juga bisa kita gunakan untuk bersuci. Kesimpulannya, dhâbuna para ulama, kaangghuy maghâmpang kaulâ bân panjhennengngan ponapa aèng-aèng sè bisa èghuna'aghi kaangghuy bersuci ka'dinto, dhâbuna para ulama èngghi panèka, setiap aèng sè nyombher dhâri tana, bân setiap aèng sè toron dhâri langngè', ka'dinto bisa kita gunakan kaangghuy bersuci. Bisa. Sadhâjâ aèng sè toron dhâri langngè', sadhâjâ aèng sè nyombher kalowar dhâri tana, ka'dinto bisa kita gunakan untuk bersuci. Bahkan dhâbuna para ulama, hakikatnya aèng ka'dinto asalla dhâri langngè' kabbhi. Tekka' sè ponapa? Sè nyombher dhâri tana ka'dinto ponapa? Asalla dhâri ojhân, kemudian areссep dâ' ka tana, kemudian è tana ka'dinto dhâddhila sombher-sombher. Jadi, bisa kita kembalikan bahwasanya semua air yang turun dari langit, termasuk sè nyombher ghellâ' dhâri tana ghellâ', sè asalla dhâri langngè', bisa kita gunakan untuk bersuci. Ka'dinto. Para jemaah hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-wasail, sarana-sarana yang bisa kita gunakan untuk bersuci. Moga-moga kaulâ bân panjhennengngan sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè semangat kaangghuy bisa paham dâ' ka èlmo-èlmo agama, khususnya dâ' ka èlmo-èlmo yang ada kaitannya dengan ibadah kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ibadah kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ibadah sahihah sè karaddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bisa ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Cokop saka'dinto, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.